kebiasaan batuk yang salah. Batuk juga ada etikanya loh. Bener nggak sih penyakit pernapasan bisa nular jarak 2 meter? Ada yang melayang-layang di udara juga. Hai semuanya, ketemu lagi dengan saya Vino di VRT Official Channel. Kali ini kita akan bahas etika batuk. Tahu nggak, penyakit pernapasan bisa menular pada jarak lebih dari 2 meter. Ada juga loh yang melayang-layang di udara. Emang sengeri itu? Jangan khawatir, kita akan bahas cara sehatnya. Tapi sebelum itu jangan lupa like, subscribe, and share ke media sosial kalian ya, biar tidak ketinggalan tips lainnya yang bermanfaat buat kalian. Sebenarnya batuk merupakan mekanisme pertahanan tubuh di saluran pernapasan dan merupakan gejala suatu penyakit atau reaksi tubuh terhadap iritasi di tenggorokan karena adanya lendir, makanan, debu, asap, dan sebagainya. Ada beberapa kebiasaan batuk yang salah diantaranya: tidak menutup mulut saat batuk di tempat umum, tidak mencuci tangan setelah tangan digunakan untuk menutup mulut saat batuk, membuang ludah sembarang tempat saat batuk, membuang tisu bekas batuk di sembarang tempat, tidak menggunakan masker saat flu dan batuk. Hal-hal yang harus dilakukan: tutup dengan tisu jika batuk. Bila tidak ada tisu, gunakan lengan baju bagian dalam saat batuk untuk menutupi mulut dan hidung. Setelah menutup mulut dan hidung dengan tisu, segera cuci tangan dengan sabun dan air mengalir sesuai dengan videoku sebelumnya ya, video tutorial tentang cuci tangan. Selain itu bisa juga dengan menggunakan hand rub atau hand sanitizer. Atau bisa juga bila batuk gunakan masker. Waspadaan penularan kuman melalui batuk bisa dikategorikan melalui percikan ludah atau yang biasa kita sebut dengan kewaspadaan droplet. Atau untuk kategori penularan melalui airborne merupakan kewaspadaan melalui udara. Partikel kuman yang berukuran lebih dari 5 mikron yang keluar saat batuk akan jatuh pada kejauhan kurang dari 2 meter. Jenis penyakit ini diantaranya batuk flu biasa, flu burung, dan lain sebagainya. Untuk partikel kuman yang berukuran kurang dari 5 mikron yang keluar saat batuk akan terbawa aliran udara lebih dari 2 meter dan dapat terhirup oleh individu yang rentan. Oleh karena itu, penting sekali di sini ventilasi udara untuk pertukaran udara dan juga sinar matahari untuk membasmi kuman yang ada di udara. Jenis kuman ini adalah tuberkulosis yang biasa kita sebut dengan penyakit TBC. Oke, semoga tips bermanfaat buat kalian semua ya. Jangan lupa like, subscribe, and share ke media sosial kalian. Bye-bye, cus!